Revuo Esperanto, aprilo 2012, paĝo 89. Recenzo, Rado de Vivo, de Valentin Melnikov. Bobby Vilmina, La Amo Rado, Pisa Edi Studio, 2019 jaro, 16 paĝoj, prezo ĉe UEA, 15 euroj. En 1932 aperis famaj sekretaj sonetoj, kiuj certe ŝokis la tiaman publikon. Tial Kalman Kaluĉaj ne riskis aperigi la libron sub sia vera nomo, uzis pseŭdonimon Peter Peneter. En 2002 jaro laŭ manuskripto verkita en 1954 aperis bedaŭrinde et quante kaj grandpreze tiel malpli konata sonetaro La Secreta Psico, verkita de Evo Sveti Vrag, kiel virina aldonaĵo kompletigo versio aŭ laŭ la vortoj de Christian de Klerk, ina kontraŭparto, simetriaĵo, vera parulo de la sonetaro de Peter Peneter. Ke la duan libron reale verkis Marjorie Boulton, oni eksciis nur post ŝia morto. Aliai tempoi, aliai moro. En 2010 en mondigis crude erotica presco pornografia romano de Derek Otira, pseudonimo de gesnun neconata persona, Voyaggio al Cunigio, confessoi de sex obsedito, cion misi a tempe recendis, en beletra al manaco numero hoc, cai anco en la reta catalogo de UEA, legeplas miei recenzii. До тут не ми индес аперо де вирина версио анкал де тио романо, де иу Бобби Вильмина «Ля амо радо». Симпла вортлюдо метафоро «Амо, аморо, киль пеза нехальтигебла радо, рулиджанта траля виво». Ям ля унуа фразо фарапас вениканте ен ля этосон. Mi festis mian dekvaran naskiĝtagon revenon per la nasko de mia dua infano. Nekredeble? Legu plu la membiografion, taglibron de voluptema junulino, devenanta de eta Kariba insulo. Ŝokiĝu plu. Tamen ĉio priskribita estas psikologie versimila kaj konvinka. La aventuroj estas ne nur seksaj. Ŝi diligente lernas, studentiĝas eksterlande, studas muzikon kaj inĝenieradon, poste eĉ sukcese lernas piloti aviadilon. Mia kutima voluptemo provizore dormadis, kaj mi ne volis en tiu momento reveki ĝin. Mi konstatis, kiom pli da koncentriĝo kaj tempo oni havas, kiam ne estas tiom da tiaj distraĵoj. Paĝo 25. Danke al sia talento, laboremo, obstino kaj impertinento en bona senco, ŝi atingas ĉion. Nur pri familia feliĉo ne ĉio glatas. Ĵaluzo, trompoj kaj blufoj, venĝo de eks-amanto kaj ŝokaj informoj pri propraj gefiloj. Ni observas la protagonistinon ĝis ŝia proksimume kvindekjara aĝo, kiam ŝi refoje frontas jam spertitan ŝokan problemon. Prescribo de sexumado ocupas ne tiom multe da loco. Ci estas meditoi, cae ec populare clarigoi pri aviado, pri patentoi cae financoi. Ec se iu hazarde ne scias kio estas Facebook, ien estas bazai informoi. La autoro, kiu ain li au ŝi estas, libere posedas Esperanton, kvankam eraretoi ie tie videblas. La stilo tamen ne tute glatas, exemple. Kiel lia sola heredanto mi havis la taskon prizorgi ĉiujn postmortajn taskojn. Paĉo 4. Aŭ mi ĉiam estis suspektinta, ke mi neniam estis pli ol petoliga distrilo por Andreo. Paĉo 5. Laŭ formoj kiel mi prenis el mia mansaketo mian libruĝon, paĉo 59 kaj simile, eblas diveni la denaskan lingvon de la aŭtoro. Kiu legos la libron? Certe la gejunuloj, kiuj krom kontentigo de siaj seksaj deziroj
ricevos iom da generalei utilei scioi, kaj eble la ekzemplo de studemo, laboremo, kaj obstino instigos ilin mem fari bonan karieron. Niaj libroj estu plej diversaj, samkiel en ĉiu alia lingvo. Ne supozu, ke Esperanto beletron verkas kaj legas nur malmojosaj fridpisuloj. Легис пори Валентин Мельников для автора де ля рецензо.